Merhabalar sayın seyirciler. Ukrayna'da ve Rusya tarafından işgal edilen Kırım'dan bu haftanın önemli konu başlıklarından oluşan Türkçe haftalık özel programımızda ben Ömer Baş sizlerleyim. İyi akşamlar. 100 gün süren esaret. Geçen sene 25 Kasım'da Karadeniz'in tarafsız sularındaki Rus FSB memurları Ukrayna'nın Berdyansk, Nikopol ve Yanı Kapu gemileri ile 24 denizciyi ele geçirerek sinsice burada olmayan Rus sınırını ihlal ettikleriyle suçladı ve denizcileri tutuklayıp hapse attılar. Bütün medeni dünya onların özgürlüklerini talep ederken işgalciler 3 aydan fazla bir süredir olası tüm uluslararası normları kırarak Ukraynalı esir denizcileri evden binlerce kilometre uzakta olan Moskova cezaevinde tutuyorlar. Şu anda denizcilerin avukatları uluslararası kurumlara ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel şikayetler hazırlamakta. Ukraynalı denizciler için Rus esaretinin başladığı ve ne zaman sona ereceğini muhabirimiz Tatyana Suli anlatacak. 25 Kasım 2018'de Ukrayna tekneleri olan Nikopol, Berdyansk ve Römorkor, Yanı Kapu, Kerç Köprüsü kemerinin altından geçiş izni istiyor. Ancak bunlara cevap vermek yerine onların karşısına 4 Rus sınır gemisi çıkıyor. Bunlardan biri Ukrayna römorkunun üzerine gidiyor. Bu çekimler ise FSB memurlarının kendileri tarafından yapıldı. Давай, молодец. Дави его справа. Давай, держаться все, сука! Лево надо держаться! На борту! 24 mürettebatı olan Ukrayna gemileri üzerinde savaş helikopterleri turluyor. Rus FSB'sinin birlikleri etrafını sarıyor ve ateş açıyor. Denizcilerimiz tepki olarak ateş etmiyorlar. Sadece yaralılara yardım edilmesini istiyorlar. Karadeniz'de boğaz boyunca hareket eden bir gemiyim. Silah kullanmıyorum. Yaralının yardıma ihtiyacı var. Ellerini kaldır, ateş edeceğiz. Rus özel kuvvetleri Berdyansk, Nikopol ve Yanı Kapu gemilerine iner. Gemilerdeki 24 denizcinin tümü Kerç limanına götürülür. Artık var olmayan bir Rus sınırının yasa dışı ihlaline ilişkin anlamsız suçlamalar Moskova'nın Lefortovo cezaevinde tutuklama başlayacak. 3 yaralı Moskovskaya Tişina cezaevinde kalacak. Bunlardan biri Vasil Soroka. Şarapnelden zarar gören eline ameliyat yapılacağı vaat edilmesine rağmen kendisi 100 gündür boşuna bekliyor. Babası Viktor Soroka gün boyunca oğlunun sesini duyamadı. Problemy mają z zdrowiem. Sağlık sorunları var. Eline herhangi bir tıbbi bakım sağlanmadı. Hep erteliyorlar. Analiz yapıldığını neden gösteriyorlar? 100 gündür hep analizler yapılıyor. Hiçbir şey değişmedi. El şişmiş, ağrı kesici verilmiyormuş. Avukatına da zaten acı çekmeye alıştığını söylemiş. Adwokaty już przywykli do bólu. Rusya'nın işgal ettiği Kırım'dan ve Rusya'dan 24 avukat yakalanan Ukraynalıları savunmayı kabul etti. Birer birer cezaevindeki sorguları sırasında Cenevre Sözleşmesi'nin normlarına atıfta bulunarak kendilerini mahkumlar olarak görmeleri ve kendilerine karşı yapılmış bir davada ifade vermeyi reddetmeleri istenir. Ancak hiçbir işe yaramıyor. Nikolay Polozov, Ukraynalı denizcilerin özgürlüğü meselesine bir yargıç tarafından değil, şahsen Putin tarafından karar verileceğini belirtti. Дней для таких дел это слишком небольшой срок. Bu gibi davalar için 100 gün çok uzun bir süredir. Çünkü bu kararları kendileri vermiyorlar. Ve tabii ki Rus makamlarının Ukrayna'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonuçlarını beklediği izlenimini edindim. Büyük olasılıkla savaş mahkumlarını özellikle bu sonbahardaki parlamento seçimleri arifesinde iç politikayı etkilemek için kaldıraç olarak kullanacaklar. В двери э, парламентских выборов Ukraynalı denizcilerin tutuklanmasından sadece bir hafta geçmesinden sonra Kırım Tatar eylemciler kendi özgürlüklerini tehlikeye attılar ve işgal altındaki Kırım'da Moskova hapishanesi önünde kayıtsız kalmayıp toplananlar birkaç yüz kilo gıda ve eşya taşıdılar. Мы с друзьями, отчаянными и отважными людьми Bizler, arkadaşlar, kahramanlar ve cesur insanlarla beraber Kırım'da toplanan eşyalarla ürünlerin transferini üstlendik. Moskova'daki dostlarımızın yardımı ile bu kadar mutsuz bir yerdeyken kendilerini iyi hissetmeleri için onları ellerine teslim ettik. в столь невеселом месте э, чувствовали себя нормально. Strasbourg'da 2 ay ve 24 gün sonra Avrupa Parlamentosu milletvekilleri tarihi bir karara vardılar. Donbas Savaşı'nın başlamasından bu yana ilk kez ve Kırım'ın işgali, Rusya'nın bir saldırgan olarak adlandırılması ve ele geçirilen savaş mahkumlarının serbest bırakılması çağrısında bulunuldu. Yüzlerce denizcinin yanı sıra askeri lise öğrencileri ve ellerinde mavi ve sarı kağıt gemilerle dünyanın dört bir yanındaki binlerce duyarlı Ukraynalı gibi. Tatyana Suli, Zaman, ATR. Kırım'daki işgal kuvvetleri siyasi mahkum Pavel Grib'in mahkemesine gitmek üzere Rostov otobüsüne binerken Başpiskopos Kliment'i gözaltına aldı. Bazı saçma uydurmalar uyduran polis tarafından Kliment ilçe merkezinde 5 saat boyunca tutuldu. Hırsızlık ve açık bir yerde insanlarla kavga çıkarmakla suçlayıp alıkoyup akabinde gece geç saatlerde serbest bıraktılar. Neden bir din adamının tutuklanmasıyla ilgili böyle bir tiyatro yapma ihtiyacı duyduklarının ayrıntılarını meslektaşlarımızdan dinleyelim. Başpiskopos Kliment'in tutuklanması hakkında öğlen saatlerinde haber verildi. Kırım gazetecileri bunun hakkında sosyal ağlarda yazdı. Arhiyepiskopa Kliment Başpiskopos Kliment gözaltına alındı ve Akmescit'in Kiev ilçe polis bölümüne götürüldü. Bugün Ukraynalı mahkum Pavel Grib ile Rostov-na-Donu'da görüşmeye gidecekti. Onu doğrudan Akmescit'in Kiev caddesindeki otobüs terminalinde mahkuma gitmeyi planladığı otobüste alıkoydular. Sizlerden maksimum paylaşım ve başpiskoposa yardım etmenizi istiyorum. і допомоги владиці. Siyasi mahkumların en bilinen savunucuları avukatlar Emil Kurbedinov ve Nikolay Polozov başpiskoposa yardım etmeye gitti. Meğer isimsiz biri polise telefon açarak Kliment'in papaz olduğu Ukrayna Ortodoks Kilisesi'nde hırsızlık yapıldığını ihbar etmiş. Ancak bilindiği gibi ihbar rahibin tutuklanmasından sonra gelmiş. Çalınanların listesi garip bir şekilde tutukluda bulunanlarla çakışmış. Kilise kıyafetlerinden söz ediliyor. Birkaç saat boyunca Başpiskopos ilçe polis bölümünde bir açıklama yaptı. Daha sonra serbest bırakıldı. Ancak ayrıldığı anda tekrar gözaltına alındı. Şimdi de iddiaya göre bize Başpiskopos Kliment'in küfür ettiğini, şimdi başka bir karakola gideceğimizi söylediler. Durum düzelmişti. Şimdi yeni bir şey çıktı. Это очевидное давление Başpiskoposun tutuklanmasının siyasi motivesi mevcut. Bariz bir baskıdır bu. Bu, Başpiskoposun Kırım Tatarlar ve siyasi mahkumlar için sağladığı faaliyetlerine karşı bir sinyaldir. Yüksek Kurul'un İnsan Hakları Komiseri ve Dışişleri Bakanlığı Başpiskoposun tutuklanmasına hemen tepki gösterdi. İşgal altındaki Kırım'da Ukrayna Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu Kliment'in tutuklanmasının haberinden endişe duyuyoruz. Rus işgalcileri Kırım'daki Ukrayna Ortodoksluğuna sistematik bir saldırı sürdürüyorlar. Din özgürlüğüne ve inanan haklarına yönelik gerçek baskı Rusya'nın işgal ettiği bölgelerde her zaman gerçekleşiyor. Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi ve AGİT'te Başpiskopos Kliment'in gözaltına alınmasına dikkat çekiliyor. Я вважаю, що причиною Kliment'in gözaltına alınma sebebinin Rostov mahkemesine daha önce izin verilen bir Ukraynalı siyasi mahkum olan Pavel Grib'in ziyareti için Rostov-na-Donu cezaevine yapmak istediği planlı gezi olduğuna inanıyorum. Rusya, Pavel'in sağlık durumu hakkındaki gerçeğin tüm dünyaya tanınmasından korkuyor. Saklamak istedikleri bir şeyler var. Bundan önce bir doktor Rusya'ya geldiğinde ve siyasi mahkumun gerçek sağlık durumunu anlatması gerektiğinde Pavel'in duruşması ertelendi. реальний стан здоров'я політв'язня. Tutuklamanın Pavel Grib'e ziyaret ile bağlantılı olduğunu Kliment'in kendisi de onaylıyor. Окремо звертаюся до Тетяни Москалькової. Ayrı olarak Tatyana Moskalkova'ya müracaat ediyorum. Sizin katılımcı olduğunuz tüm olayları tartışabilmek için siz, Bayan Tatyana ve Ukrayna Ombudsmanı Ludmila Denisova ile görüşerek bugün Akmescit'te yaşadığım bu tür maceralar olmadan Ukraynalı mahkumlarımızı güvenle ziyaret edebilmemi konuşmayı çok isterim. Всі питання, і щоб я надалі міг спокійно е, відвідувати наших українських бранців Başpiskoposa karşı açılan uydurma dava kapatılmadı ve Kliment ile avukatları Ukraynalı bir din adamı olarak kendisinin takip edilmesine devam edileceğini düşünüyorlar. Anna Isaykina, Zaman, ATR. Rus kamu denetçisi Tatyana Moskalkova alaycı bir biçimde Kremlin'in siyasi mahkumu Eden Bekirov'un sağlığı hakkında yalan söylüyor. Ukraynalı mevkidaşı Ludmila Denisova'ya ciddi bir şekilde hasta olan Eden Bekirov'un hiçbir şeyden şikayet etmediğine dair güvence verdi. Kızı Eleonora bu kelimelerin gerçekten doğru olamayacağını söylüyor. Çünkü çok hasta olan babası zaten Akmescit cezaevinin soğuk ve nemli bir özel hücresinde 92 gündür hapse mahkum edildi. Yürüyüş hakkı ve uygun tabbi bakım verilmiyor. Eden Bekirov'un hücresi kamera ile 24 saat izleniyor. Eleonora Bekirova'ya göre Her gün babası daha da kötüleşiyor. Bundan böyle siyasi mahkumun insülin dozu arttırıldı. Ancak bunun bile yardımı dokunmadı. Kan şekeri seviyesi ise hala çok yüksek. 34 milligram это очень 34 miligram insülin miktarı pek çoktur ve şekeri düşürmez. Şeker endeksi 12-15'tir. Bunun kalp hastalığı üzerinde derin bir etkisi olacaktır. O herhangi avluya çıkma ya da dışarıyla tamamen izole edildi. Yalnızca mahkemeye alındığında açık havaya çıkabiliyor. Babam hakkında bilgi almak için avukattan onu daha sık görmesini istiyoruz. Bu elbette mali açıdan masraflı oluyor. Her gün bir avukat ücreti ve bunu ödememiz gittikçe zorlaşıyor. Адвоката, посылки. Rus işgalcilerin ilk kurbanı. 5 yıl önce Kırım'ın Samooboronası yani öz savunma olarak adlandırılan örgütün üyeleri Kırım Tatarı Reşat Ahmetov'u kaçırdı. O Akmescit'in ortasında yasa dışı bir referanduma karşı tek kişilik bir greve çıkmıştı. 2 hafta içinde insanlık dışı işkence izleriyle ölü bulundu. Ahmetov'un ölümünden suçlu olan katillerin neden hala bulunamadığı ve ölüm cezası alamadığını gelin beraber izleyelim. Reşat Ahmetov'un kaçırılması ve öldürülmesi Kırımlılar için şok oldu. Ardından 14 Mart'ta artık herkes yolun ortasından kaçırılabileceğini ve atılabileceği anlaşıldı. Reşat Ahmetov'un vahşice katledilmesinden sonra Kırımlılar nasıl bir kötülükle karşı karşıya olduklarını anladılar. O günleri hatırlıyorum. Kırım için yeni ve olağan dışı bir şeydi. Çünkü asla böyle bir şey olmamıştı daha önce. Bir insana o kadar korkunç işkence yapılmamalıydı. Hiçbir insanın barışçıl protestolar dileğini dile getirdiği gerekçesi ile bu şekilde vahşice katledilmesi kabul edilemez. Reşat Ahmetov'un kaçırılma anının güvenlik kameralarına takılması sayesinde yabancılar tanındı. Bunlardan biri de Samvel denilen Samooboronacıdır. Yani öz savunmacı. Rusya'da doğup büyümüş ve Rus işgalinden sonra Kırım'a gelip öz savunmadaki haydutlara katılmış. Ancak Samvel ve videoda işgalcilerin işlerinde ortaya çıkan diğer insanlar sadece tanıklar. Bu kişi tesadüfi değildi. Çünkü bu kişi emirleri yerine getirdi ve Eve Dönüş Yolu filminde itiraf ettiği şeyi Samvel, Sergey Aksyonov'un emirlerini yerine getirdiğini söyledi. Bir kişinin kaçırılması, Aksyonov'un ya da en azından Şeremet'in öz savunma merkezlerinin bilgisi olmadan gerçekleşemezdi. İnsan hakları savunucusu Olga Skripnik sadece Akmescit'in merkezinden ve acımasız cinayetten bu kadar bir kaçırma olayının kazara olmadığını söyledi. Bu şekilde işgalciler Kırım'da yerel halk arasında bir korku atmosferi yaratmaya başladılar. Öncelikle Rus Baharı'nın düşmanları arasında elbette. Bunu yapanların istediği protesto yapmak isteyen herhangi bir kişinin bir sonraki kurban olabileceğini anlaması gerektiğini göstermekti. Bu nedenle bu eylemin sadece Reşat Ahmetov'a karşı değil de Rusya'yı desteklemeyen tüm nüfusa karşı en korkunç şekilde bir korkutma eylemi olduğunu düşünüyorum. Reşat Ahmetov'un cinayeti, bir sıra kaçırmalar, işkence ve suikastler Kırım'ın işgalinde bir referans noktası haline geldi. İnsan hakları aktivistleri bu suçların yerel haydutlar tarafından yapıldığına inanıyor. Bunun için 2014'te Kremlin'den tam bir izin alındı. En esası bu suçları ve zulmü yapmanın cezasız kalacağının bir göstergesiydi. Aynen hiçbiri cezalanmadı. Bundan dolayı şiddet içeren kaçırmalar ve cinayetler hep devam etti. 2017 yılında ölümünden sonra Reşat Ahmetov'a Ukrayna kahramanı unvanı verildi. Onur ödülünü erkek kardeşi aldı. Kendisi cellatların hala bulunacağı ve cezalandırılacağını umuyor. Reşat'ın yaptığı inanılmaz. Bu bir başarı. Tanıdığım Reşat bunu yapacak kadar büyümüştü. Memleketini ve halkını severdi. Vladislav Stujuk, Nikita Proskurin, Zaman, ATR. Putin elini Kırım'dan çek. Kremlin'e karşı koymak amaçlı düzenlenen protesto mitingi İstanbul'daki Kırım Tatarlarını, Türkleri ve Ukraynalıları bir araya getirdi. Onların her birini Rus işgali rahatsız etmekte ve hepsi bu işgalin er ya da geç biteceğinin inancında. Etkinliğin nasıl geçtiği haberin devamında. Üç millet, tek amaç. Kırım Tatarları, Türkler ve Ukraynalılar artık omuz omuza duruyor. Her biri kendi bayrağıyla. Hepsinin isteği Kırım'ın Rus işgalcilerin elinden kurtulmuş halini görmek. İnsanlar arasında ukrain diasporası da bar ve bizim Qırımdan kelgen insanlarımız, burada yaşağan tatarlarımız episi bugün toplandılar ve Qırımın beş yıl işğal olğanını añmağa keldiler. Türk halkı da sonuna kadar Ukrayna'nın ve Kırım Türklerinin yanında. İşgale bütün Türk halkı da karşı durmaktadır. Çok güzel bir gün geçti. Herkes tepkisini gösterdi. İstanbul'da 4-5 bin kişilik kalabalık bir toplaşı oldu. Cemiloğlu'nun hanımı Safinar Hanım da buraya kendileri de geldi ve İstanbul'un farklı yerlerinden insanlar gelmekle beraber Türkiye'nin de farklı yerlerinden de gelen Kırım Tatarları burada birleşip bir ses oldular. İnsanların İstanbul'un tarihi semtlerinden birinde yerleşmiş olan Beyazıt Meydanı'nda toplanmalarının nedeni Kırım Yarımadası'nın işgal edilmesinin 5. yıl dönümü. Rusya'dan Kırım'dan çekilmesini istiyoruz yani. Onu mu? Her zaman Kırım Kırım Türklerinindir. Onun için burada Kırım'a selamlar söylüyoruz. İnşallah bir gün özgürlüğüne kavuşacaktır. Bunu her platformda, her şekilde biz bu Kırım'ın işgalini anlatmaya uğraşıyoruz. Herhalde bunda da eninde sonunda başarılı olacağız. Rusya'nın bir an evvel Kırım'dan çıkmasını istiyoruz. Rus işgaline karşı olan itirazlarını bildirmek için meydanda 300'e yakın kişi toplandı. Katılanlar ellerinde Kremlin haydutları çaldığınızı geri verin, katil Putin, Kırım'dan defol gibi pankartlar tutuyorlardı. Beşinci yılda buradayız. İşte Stalin zulmünü yaşamış bir milletin torunları, çocukları olarak şimdi aynı şekilde Putin zulmü altında inleyen vatandaşlarımıza destek vermek için buradayız, bu meydanda toplandık. Sesimizi duyurmak için devamlı bu tür etkinliklere devam ediyoruz. Onlar her zaman yardıma muhtaç. 5 yıl devamında işgalciler hiçbir kere baskıyı eksiltmedi. Aksine arttırdı. Bu işgali tanımıyoruz. Kırım'daki e, halkımıza yapılan eziyetleri, baskıları, insan hakları ihlallerini görüyoruz ve çeşitli uluslararası kurumlarda bunu dilimiz döndüğünce, elimizden geldiğince dile getiriyoruz. E, Kırım'ın Rus hapishanelerinde esaret altında tutulan tüm Ukraynalı siyasi tutukluların serbest bırakılması ve sonuç olarak Kırım'dan çıkıp gitmeleri, bunlar İstanbul'da toplanan insanların Kremlin'e ulaştırmak istedikleri esas talepleriydi. Gerçi Moskova'nın onlara kulak vereceğine çok inanmıyorlar. Ancak uluslararası topluma seslerini duyurarak Rusya'ya yapılan yaptırımların artmasını, bu durumda Kırım'ın serbest kalması için etkili olacağından eminler. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Harika bir gösteri için elemeler. Herson bölgesi Geniçesk'te Tatlı Ses Çocuk Festivali'nin finali için ilk yarışmacı seçimi yapıldı. Yarışmacıların vokal, koreografi, enstrümental ve oyunculuk nominasyonları incelenip değerlendirildi. Jüri 30 adaya baktı. En çok etkileyenin kim olduğunuzu meslektaşlarımız anlatacak. Sahneye gitmeden önce içinde numaralarını tekrar eden çocuklar var. Herkes çok endişeli. ...10 yaşındaki Adile'yi annesi Elmira Hanım destekliyor. Kızının Kırım Tatar dilinde şarkı söylemesinden gurur duyduğunu ve kesinlikle Kiev'deki Tatlı Ses finaline katılmasını istediğini söylüyor. Denedik sonuçta. Tabii ki halkımıza daha çok Kırım Tatar şarkıları yakın. Dürüst olmak gerekirse ilk duyduğumda gözyaşlarımı tutamadım. Geçemezsek şayet tekrar geleceğiz. Adile, tatlı ses seçimlerinin onun için önemli bir olay olduğunu gizlemiyor. Bu nedenle şarkı neredeyse her gün prova edildi. Mavi Boncuk denen şarkıyı Raziye Seyit Ablayeva söylemişti. Benim için en önemli şey kazanmak değil, en önemli olan katılmaktır. Güneş takımı Kırım Tatar halk danslarını yapıyor. Kızlar Herson bölgesindeki Azov köyünden geldi. Takımlarını ise yarım yıl önce kurdular. Ondan önce ise köylerinde Kırım Tatar grubu ne yazık ki yoktu. Народный танец. Halk dansları bir halkın lezzetini aktarır. Her gün prova yaptık. Umarım ki boşuna çalışmamışızdır. Надеемся, что не зря. İlk defa buradayız ve çok endişeliyiz. Волнуемся. Ötsem meni kömüñiz Ukrainamnıñ bağrına, Mezarımnı qazıñız. Rikovo köyünden gelen 15 yaşındaki Elina Stepanova, Şevçenko'nun ahitini Kırım Tatarca okuyor. Geçen yıl Tatlı Ses finaline kalmıştı. Festivale katılımın onun için çok faydalı olduğunu söylüyor. Я получила нового Yeni bir kişi aldım bu defa. Öğretmenim. Benim için uygun bir kişi. Bu kişi benim için yeni şarkılar yazıyor. Rekabet sayesinde Kırım Tatar dilinin çok daha güçlü hale geldiğini söyleyebilirim. более сильно углубилась в крымско-татарский язык. Bu yıl Herson bölgesine geçen yıla göre neredeyse iki kat daha fazla çocuk geldi. Для меня большая гордость, что мы наконец Sonunda sınırlarımızı genişletmiş olmamız benim için büyük bir gurur. Herson bölgesine geldik. Geniçesk'e ulaştık. Hiç görmediğimiz çocukları gördük. Bugünkü yarışmadan sonra bu çocukların kendileri için müzikal deneyim kazanacaklarına ve bir adım daha yükseğe çıkacaklarına eminim. на ступеньку выше уже. Herson bölgesindeki seçimlerin sonuçları bu ay içerisinde açıklanacak. Kiev ve işgal edilmiş Kırım'da da seçimler yapılıyor. Tatlı Ses Festivali'nin finali yaz aylarında başkentte yapılacak. Victoria Ablazova, İslam Pinka, Asan Eminov, Zaman ATR. Tüm haftanın önemli konu başlıkları bundan ibaretti. Bir sonraki yayınımızda yani haftaya Cuma akşamı Kiev saatiyle 22'de görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.